wazifumu kwa anthu nonse amene mukuvutika mmoyo mwanu video imeneyi ndi yainu. Kwa anthu nonse amene mukuvutika kaya muli kujoni mukuvutika chiyepireni kujoni ntchito simapezeka izi ndizi mumangokhala movutika video imeneyi ndi yanu. Kwa anthu nonse amene mumapanga mabizinesi ku Malawi mumapanga ndrama koma ndramazo sizimapindulirani akuluakulu video imeneyi ndi yanu. Choti muziwe chakuti ife kapena ine sine sinyanga ayi mandipese channel yaine ndiyo ngophunzitsa anthu ngati pali kwina kulikonse kuthekera kuti anthu angathe kuzindikira kapena opanga china chake cha nzeru choti ingatobwesa kusintha moyo mwawo ndiyenera ndikuwuzeni kudzera pa channel yaine. Channel yaine ndi straight ndimangobwesa nkhani zimene zili zopindula kwa anthu anga amene amone mavideo aine manifested. Ndakuluakulu ngati mumapanga mabizinesi koma mabizinesi anu sakuyenda, ngati mumapanga mabizinesi koma mabizinesi anu ndalama zimene mumapindula sizikuoneka kumene zopita, izi ndi zimene zikufunika kuti muzipanga. For anthu ambiri sanje nachuluka makamaka ku Malawi anthu ambiri na sanje safuna wina wake azipita pasogolo iwo ajadana ali mmoja manifesta. Koma choti muziwe chakuti Mulungu sanalenge munthu kuti azivutika. Kuvutikako ndi anthu amene amangopangisa zimene zikuti anthu ena ake azivutika. Mandivese ndengati unapita ku Joni chiro sikupezeka zinthu sizikuyenda izi ndizi vuto siwe koma pala anthu ena ake nawo panga chipongwe mandivese ndikuti thane ndi zipongwe zimenezi omo ndi mmene zimakhalira. Akuluakulu ngati munakwatire mkazi wanu azikozera mu beseni akakozera beseni muja mulenga nkozo uja kulenga mazi kuphatikiza mukaphatikiza mukasambe mazi acha mukasamba mazi acha musazibuburayi nkozo uja uwumire pachani pathupi panu kena kumwalowe mulangere pe musayankhula naye mkazi uja kukacha mama wanu ndi pamene mukatosambaso mazi a fresh mazi osambira ndi mchere mazi osamba muziphatikiza ndi mchere mandipisa zimachosa zinthu zonse zoyipa mandipese ngati ena sakufunirani zabwino izi ndizi zimachosa manifested. Imene ndi njira yoyamba. Njira yachiwiri ndi iyi ngati siwe okwatira ungatopanga izi mama ojo ukadzuka kachama 7 ukadzuka nkozo oyamba uja umene umakoza uja uyikozere mbeseni ulenge nkozo uja uphatikizeni mazi ukasambe nkozo uja umire pathupi. Omwe ndi mmene amapangira anthu ambiri makamaka aku Pakistan fandu mafusa kwa anthu amene zikuayendera kwa anthu amene zimayendera mungati ma Pakistan amapanga mabizinesi awo amayenda kwambiri mandipesa ndi mafusa kodi bai kodi mabizinesi ana amayenda mumatani kwenikweni. Izi ndi zimene amandiuza nengati bizinesi yako upanga bizinesi koma bizinesi yako sikuyenda izinso ndi zimene ufunika kuti upange mandipesa. Ulenge tsitsi lakoli udula tsitsi wezi ka tsitsi kamulu ndithu kawezi kena kulenga ubani wako sarwa ntengoja pali ubani wina wake Asilamu akudziwa amene umakhanga lika chimwala chonchi uyaso ubani uja makamaka munthu akamwalira amayika ubani katomeno chawo mandipesa amawocha ngarubani chawo mandipesa ulenga chimwala chimbulu cha ubani chicha uyika proterepo ulenga tsitsi lija uyika pa ubani pacha ndikumankhula zimene ufunazo chonde Ambuye Mulungu chonde musandilole kuti bizinesi yanga itsike chona Ambuye Mulungu chinthu izi ndizi mavuto ako onse unena pamene pachapa kenako china chibwera kunoma mandipesa. Chinaso ndichi akuluakulu pala anthu ena ake amenda makwalalamu munjira mundumu amapereka ndrama kwa anthu ena mazi amapanga zimene ena amapanga zimene zina mu mapranki mapanga prank eka ndrama kama makuti akuluakulu muzalolere kuvutika koma musazalole kuti muzande ndrama kwa munthu oti simudziwa osapanga chibwana chimenechi. Fa anthu ena ake amapanga njira ngati zimenezi akupasa ndrama iyo komaro wandipasa ndrama osazodo akukawa zochuluka iweyo mwayi wako wosakuchoti akutengera koma yango opasa ndrama wagulitsa mwayi wako ndi muzoona anthu ambiri ozindikira samalola kulanda ndrama kwa munthu achilendo salola even kwa munthu womudziwa sukuyenda kulanda ndrama ayi andivesera lola kuti ukhale wovutika koma bora iweyo uweke kusiyana ndi munthu akapeza ndrama ri uzoni mapakisana ambiri akafuna kupasa chakudya amachipempherera kaye kuchipempherera kaye olokuti apase ndrama mapakisaniwo kuti akulipire amayipempherera kaye uyipempherera kaye ndrama ija ndikukupasa uzwa chifukwa chani mama pempherera ndrama kuyipempherera ndrama sakufuna kuti upange ina chake pa ndrama imeneyi akukawa mwayi wako ndazoona zimenezi amapemphera kuyipempherera kaye ndrama ija kena kukupatsa. Ndakuluakulu chonde musazalole kuti munthu azawapaseni ndalama hayi prank ndopanga prank ndrama iyi osalola ayi manifesta. Mupite ku Nigeria aro anthu samayenda ndrama kwa anthu osadziwa sizicheka even chakudya angati upasa ndrama ija iwe after 1 hour wasowa wapita angati upasa ndrama ija kungoenda ndrama ija kuyembera tsiku limene lolo palibe choyenda palibe chanzeri mnonga pange mandipese. Ndakuluakulu chonde
osamalandira ndalama kwa alendo, kwa anthu oti simukuwadziwa. Ndi zinthu zina zimene ndakamba zija chonde zigwiriseni ntchito. Chonde akuluakulu. Mkozowo ngati ulibe mkazi, even sister wako angathokozera iwe kusamba mkozo wake uja. Mandipesa pamodzi ndi madzi. Nzoteka sister wako angathopanganso chimozimozi. Mandipesa even sister wako angathopanganso chimozimozi. Kukozera mbasini mwa mwake iwe ndosamba mkozo wake uja paliza ndi madzi chimozimozi. Zimachosa minyama. Ero azifumu nkhani ndi straight imene sifa asinyanga koma tikungofuna kuphunzitsani. Mandipese kudzera kwa anthu zimene akundiuza akuluakulu. Nkhani ndazunjika pamodzi kuti nanunso mudziweko. Kuti mwina tingathe kusintha.